tonnau. Mae'r meirch gwynau yn marchogaeth y môr, I'r lluniaidd, llamsachus, a'i myngau yn ymdonni'n rhythmig yn rhyfeddwy'r storm. Cyfodant yn uchel, hwyliant ar derfysg y dyfroedd, gan limanu eu cynffonau wrth garlamu gyfeiriad gwrthglawdd y traeth a chreigiau'r pentir. Ar y traeth, ar afant, cyn ymhoeli trosodd ar eu cefnau, pwyo'u pedolau yn drawiadau lluchendog i'r awyr. Eu ffroenau'n glafoeri sgwais sewynnog. Cyn cyfodi eto ar amrantiad, ar ddeutroed, a tharo graig mewn cyfaredd. Yna, diflannu am eiliad yn hwrdd a thryblith y mwstwrdd. Cyn troi, a charlamu dasgiadau brigwyn yn ôl eilwaith trwy ehangder berw.